Sonerien eus Bulgaria, Korsika ha Breizh evel-just o deus kemeret perzh e raktres Ar Marc'h-Dall. Un destenn eo da gentañ, skrivet oa bet gant Job an Irien ha sonaozet gant René Abjean, 40 vloaz zo. Adaozet eo bet nevez zo en ul levr hag ur bladenn, ul labour kaer kaset da benn gant Arno Elegoed e penn ar gevredigezh Bannoù-heol. Kicher iskis a zo e Brest, ha barrek war an niverel ouzhpenn-se. Gant ar gevredigezh Les Chats Cosmiques eo bet krouet warlene ur mini-c'hoari anvet Brezleu. Ur c'hoari awenet gant unan all, Wordle, bet krouet er Stadoù-Unanet. Sikouret eo bet ar gevredigezh gant Sked evit an droidigezh. Ur sport a vro Iwerzhon eo ar mell-droad gouezelek. E Breizh e kaver 12 klub en holl memestra hag ar c'hoant zo ganto kehentiñ gant yezh hor bro. Evit mont war-raok, droad zo ober un dribl. N'eus ket droad ober ouzhpenn daou, daou zribl. Implijout a reont ar brezhoneg war o rouedadoù sokial alies. Pep klub neuze anv e brezhoneg mar plij, dispar evit brudañ ar yezh hag ar sport.